أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه المصير. أمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فاتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وستر عرشه مداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله
الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما عدد ما أحاط به علمك وختمه قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق ما تشاء بغير حساب. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأسود دعيتك فاغفر لنا. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعهدت على نشر شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأتم مدها واهدها سبلها واملها بنورك الذي لا يحبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك واحيا بمعرفتك وامتها على جهادتك في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'da. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada ad-dunya fa'ali bil ilmi wa man arada al-akhirah fa'ali bil ilmi wa man aradahuma fa'ali bil ilmi. Sadaqallahu adim wa sadaqa Rasulul karim. Yang pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji kita atas kehadirat Allah SWT yang mana telah memberikan kita banyak sekali nikmat, di antara nikmat iman, nikmat sehat, serta nikmat sempat, sehingga kita dapat melaksanakan ibadah Ramadan. Yang mana Ramadan adalah bulan yang sangat mulia. Mengapa Ramadan bisa disebut mulia? Karena di dalam bulan Ramadan terdapat suatu malam, yakni malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, yakni malam Lailatul Qadar. Dan di dalam malam Lailatul Qadar diturunkan sebuah kitab suci yang paling mulia, yakni kitab suci Al-Quran. Dan diturunkan Al-Quran ini kepada Nabi yang paling mulia, yakni Nabi Muhammad SAW, melalui perantara malaikat yang paling mulia, yakni malaikat Jibril alaihissalam. Kedua kalinya, salawat beriringkan salam tak lupa kita haturkan kepada uswah sanah kita, Nabi agung kita, Nabiullah Nabi Muhammad SAW, yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, dan semoga kita mendapatkan syafaatnya yaumul akhir nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Umar bin Khattab merupakan khalifah Rasyidin yang ketiga, yakni merupakan khalifah yang sangat disegani oleh umat manusia. Umar bin Khattab memiliki banyak sekali kisah, di antaranya yang akan saya bawakan yakni kisah tentang dengan pedagang susu dan anak gadisnya. Di suatu malam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sedang jalan-jalan di kota Madinah. Lalu beliau berhenti di depan sebuah rumah, yakni rumah sang pedagang susu dan anak gadisnya.
Tak sengaja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mendengar perkataan di antara keduanya, yang mana ibunya bertanya kepada anaknya, "Wahai anakku, campurkanlah susu tersebut dengan air sehingga kita mendapatkan keuntungan yang sangat banyak." Lalu anak tersebut menjawab, "Wahai ibuku, apakah itu merupakan perbuatan yang bagus?" Lalu ibunya menjawab, "Mungkin, karena tidak akan ada yang melihat kita. Siapa yang akan melihat kita? Warga-warga semua sudah tidur lelap, sedangkan khalifah tidak akan ada di sekitar sini." Lalu anak tersebut menjawab, "Tapi Allah SWT telah melihat kita, karena Allah tidak akan luput dari perbuatan-perbuatan manusia." Lalu ibunya pun bertaubat dan minta ampun kepada Allah SWT atas perlakuannya tadi. Lalu Umar bin Khattab yang mendengar perkataan anak tersebut terasa terkagum kepada anaknya karena kejujurannya akan tentang susu tersebut. Lalu Umar bin Khattab sepulang dari perjalanan tersebut berkata kepada pembantunya, "Wahai pembantuku, setelah dikisahkan cerita tadi, lalu Umar bin Khattab berkata kepada pembantunya, saya akan nikahkan putra saya Asim dengan anak gadis susu tersebut." Lalu keesokan harinya Umar bin Khattab bersama rombongannya membawa Asim untuk melamar anak gadis tersebut. Setelah itu secara resmi anak gadis tersebut menjadi menantu Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kalau kalian ketahui, Umar bin Abdul Aziz merupakan seorang pemimpin yang sangat terkenal. Dan perlu diketahui juga bahwasanya Umar bin Abdul Aziz adalah seorang anak dari seorang yang bernama Abdul Aziz, yang mana Abdul Aziz tersebut adalah anak dari pedagang susu dan Asim putra Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka bisa disimpulkan bahwasanya Umar bin Abdul Aziz adalah cicit dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maka dari cerita tersebut kita dapat menarik kesimpulan bahwasanya janganlah kita melakukan hal-hal kecurangan, karena Allah Maha melihat apa yang kita lakukan, baik yang ada di depan maupun yang di belakang. Seperti yang difirmankan Rasulullah SAW dalam surat Ar-Ra'd ayat 11 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu mu'aqqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maraddalah wa ma lahum min dunihi min wal. Yang artinya, baginya manusia ada malaikat-malaikat yang selalu menjaganya bergiliran dari depan dan belakangnya. Mereka menjaganya atas perintah Allah SWT. Sesungguhnya Allah tidak akan mengubah keadaan suatu kaum sebelum mereka mengubah keadaan diri mereka sendiri. Dan apabila Allah menghendaki keburukan terhadap satu kaum, maka tak ada yang dapat menolaknya dan tidak ada pelindung bagi mereka selain Dia. Jadi sepatutnya kita sebagai umat manusia untuk melakukan sesuatu dengan jujur. Jujur sejujurnya. Karena apa? Karena jujur merupakan suatu sifat yang sangat terpuji dan dicintai oleh Allah SWT. Sedangkan jujur memiliki sifat lawannya, yakni dusta. Dusta merupakan sifat yang mana dia menunjukkan bahwa perkataan atau perbuatannya tidak sesuai dengan keadaan sebenarnya. Dusta juga sangat dibenci oleh Allah SWT serta Rasulnya. Dan dusta juga termasuk ciri-ciri orang munafik, seperti pada hadis Nabi SAW yang berbunyi, ayatul munafiki salasun, idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Yang artinya tanda-tanda orang munafik ada 3. Yang pertama, apabila berbicara ia berdusta. Yang kedua, apabila ia berjanji ia mengingkari. Yang ketiga, apabila dia diberi amanah maka berkhianat. Maka sepatutnya bagi kita seorang muslim untuk senantiasa melakukan kejujuran, baik dalam hal berkata, berjanji maupun apapun itu.
Mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.